Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvrayí zìwv̀r tø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 1 ciq kèní 12 ciq mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Bìm kòrwàng kàshvbung. Wekvt Yesuí kàshvbung kèní rà angmaq svng shǿn pà ngòe. Vsvng tiq gǿ nø brìm tiq kòrwàng kvtnò nø gwv̀l høm ha mò dv́ngí we vdòngø bìm tì chutrà dv̀ngkòr gø chutdv̀ng zunzv̄n gø tiq chø̀m wàòe. Wekvt kòrwàng wáshúrì svng ngáò dv́ngí ang nø dvgá tiq móng svng dìá mì. Angshí dvkø̀m rvtø̀í kòrwàng wáshúrì wur kèní angò mvtú wv́l bìmshí lùlv́m dvpvt angí kòrwàng wáshúrì yv́ng svng ang vshuq tiq pè dvzv́l bǿà. Iwe angmaqí wepè svng tvpmò nø hwíhwí reò dangí ang svng vhúng shvloòe. Angí rá vshuq dvgá tiq pè svng dvzv́lòe. Wepè svng nø angmaqí vgo taq dàmá shvríò nø shvrà màchaq wàò nø shvloòe. Angí rá vshuq dvgá tiq pè dvzv́l bǿà nìnø wepè svng nø angmaqí shvt bǿà. Mèpvng dvgá dø mème gø dvzv́l bǿà nìgø tiqmaq nø hwíhwí reò nø tiqmaq nø shvtnòe. Wemèpvng ang vtvngshaq shúngshì we angcè tiq pè wa v́lāòe. Ngàcè pè svng nø angmaqí da vpǿ dáò nì wa dvdvmò nø shvngbe lv̀ngdø̀m nø wepè gø angmaq yv́ng svng dvzv́lòe. Wedø ínìgø kòrwàng wáshúrìí vrāshì nø zaqshøp vpvtlv́m pè nø yapè lè íe. Ang svng shvt bǿì kvt zaqshøp nø nøngmaq dvpvt í longe wae. Wekvt angmaqí ang svng tvpmò nø shvtnò dangí bìm kòrwàng vdv̀mlvp svng gulòe. Wedø í nìnø bìm kòrwàng angkàng pèí kadø wa lóngò ma. Ang di daq weí kòrwàng wáshúrì svng shvmángò nø bìm kòrwàng nø dvgá maq wur svng tvlē bǿòe. Shànshér kàru taq chø̀m vrvngshúrìí gul bǿò we lóngchv̀ng nø chø̀m ngúrtøng mvdø̀ng lóngchv̀ng íá mì. Yalòng nø vkàngpè yv́ng kèní í daqì nø nøngmaq nemvl-ø dvdvm vtiqlv́m íe wa kà svng namaqí mèrø dánøng ma a lòe. Kàshvbúng yalòng nø angmaq kaq vchaqlv́m angí shø̀nò we svng angmaq dǿmshì bǿì rvt ang svng tvp mvyǿ we ínìgø vsvng luksukrì svng angmaq svree. Weyv́ng kèní Yesu svng cā là ngò nø angmaq loá mì. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèni tá bǿshà mòngkà taq kàngpè Yesuí nø bìm kòrwàng kàshvbúng svng dvshvt we nø Gvray kaq nøngmaq shvtiq døng we vshuq ílv́m shóngshì we svng shá lúnshìe. Bìm kòrwàng nø Gvrayò vsvng Israel svng í nø kòrwàng wáshúrì nø we vsvngrì kaq tvrà shørshú vgorì svng shvbúngò we íe. Kòrwàng wáshúrì nø kòrwàng angkàngò vshuqrì svng màvpǿ we mvdv̀mø ang vtvngshaq shóngshì we angcè pè svng gø shvtnòe. Lv̀ngdø̀m angni tuq ráì nøngmaqò angkàng mvdø̀ng nø Gvray gvsvng ang tiq gǿ wa gønshaq angkàng í we svng pv́n vshvtlv́m dvpvt dvshvt we kà íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà.